Lwfans Cynhaliaeth Addysg. Mae lwfans cynhaliaeth addysg ar gyfer dysgwyr sydd yn 16 i 18 mlwydd oed yn byw yng Nghymru ac sydd am barhau gyda'u haddysg wedi iddynt adael yr ysgol. Os ydych yn gymwys, fe allech dderbyn 30 punt yr wythnos a thelir bob pythefnos. Efallai byddwch yn gymwys ar gyfer y lwfans cynhaliaeth addysg os ydych yn 16, 17 neu 18 oed ar y 1 o Fedi, rhaid i chi fod yn astudio cwrs academaidd neu galwedigaethol hyd at gan gynnwys cwrs lefel 3 yn y coleg. Rhaid cwblhau o leiaf 12 awr o wersi dan arweiniad bob wythnos yn y coleg, a rhaid i'r cwrs bara o leia 10 wythnos. Er mwyn derbyn lwfans cynhaliaeth addysg, rhaid i incwm eich cartref fod yn is na lefel penodol. Mae yna ddau wahanol lefel, yn ddibynnol ar eich amgylchiadau teuluol. Rhaid i incwm y cartref fod yn 20,817 punt neu lai, os mai chi ydy'r unig berson ifanc yn y cartref, neu mae rhaid i incwm y cartref fod yn 23,077 punt neu lai os oes pobl ifanc ychwanegol sy'n gymwys am fudd-dal yn byw yn y cartref. Os ydych yn newydd i lwfans cynhaliaeth addysg, bydd angen i chi lenwi ffurflen gais. Gallwch ei lawrlwytho a'i hargraffu oddi ar wefan Cyllid Myfyrwyr Cymru, neu gallwch gasglu ffurflen o'r coleg. Bydd angen darparu tystiolaeth gyda'r ffurflen a'i phostio'n uniongyrchol i lwfans cynhaliaeth addysg. Rhaid i'ch cais cael ei dderbyn gan y lwfans cynhaliaeth addysg o fewn y 13 wythnos o ddechrau'r cwrs i chi gael eich ystyried am daliadau ôl-ddyddedig. Os caiff eich cais ei dderbyn ar ôl y dyddiad yma, cewch ond eich taliadau ôl-ddyddedig o'r dyddiad derbynwyd y cais, nid o ddyddiad cychwynnol eich cwrs. Ar ôl eich cais gael ei gymeradwyo, bydd angen i chi arwyddo cytundeb LCA gyda'r gwasanaethau dysgwyr yn eich coleg. Bydd y 30 punt yn cael ei dalu bob yn ail wythnos i'ch cyfrif banc ar yr amod eich bod yn cwrdd â rheolau ac amcanion presenoldeb gofynnol eich cytundeb LCA. Os cawsoch LCA y llynedd, nid oes rhaid i chi lenwi ffurflen gais arall eleni. Dylech fod wedi derbyn llythyr gan Gyllid Myfyrwyr Cymru am eich LCA ar gyfer y flwyddyn academaidd hon. Unwaith y bydd gennych y llythyr, bydd angen i chi arwyddo cytundeb LCA gyda gwasanaethau dysgwyr yn y coleg. Mae'r un rheolau yn berthnasol, sef rhaid arwyddo cytundeb LCA o fewn y 13 wythnos o gychwyn y cwrs er mwyn cael taliadau ôl-ddyddedig. Rhaid cwrdd â rheolau ac amcanion y cytundeb LCA er mwyn cael eich taliad. Mi fydd y coleg yn cadarnhau eich presenoldeb efo LCA er mwyn i chi gael eich taliad. Os na all myfyrwyr fynychu'r coleg i lofnodi eu cytundeb LCA, gall y coleg ystyried e-bostio cytundeb LCA at y myfyriwr, gan dderbyn ateb e-bost gan y myfyrwyr fel cadarnhad eu bod nhw'n cytuno i'r cytundeb LCA. Cytundeb LCA. Darllenwch drwy'r cytundeb dysgu cyfan yn ofalus ac ateb pob cwestiwn ar y ddau ochr. Wrth gwblhau eich cytundeb dysgu LCA, gwnewch yn siŵr eich bod yn cwblhau enw'r coleg campws rydych chi'n ei fynychu, llenwch eich enw'n llawn, cwblhewch eich dyddiad geni, llenwch eich rhif cyfeirnod cwsmer gan Gyllid Myfyrwyr Cymru, sef rhif 11 digid, rhowch eich rhif adnabod myfyriwr coleg, nodwch ym mha iaith yr hoffwch gohebiaeth LCA, nodwch a ydych chi'n cytuno i rannu'ch gwybodaeth LCA gyda rhieni, gwarcheidwad neu bartner, nodwch a oes gennych unrhyw amgylchiadau esgusodol a allai effeithio ar eich presenoldeb, er enghraifft, eich bod yn ofalwr ifanc ar gyfer aelod o'r teulu sy'n sâl neu anabl. Cwblhewch enw a lefel y cwrs y byddwch chi'n ei fynychu. Darllenwch y meini prawf ar gyfer presenoldeb, perfformiad ac ymddygiad yn ofalus, oherwydd all hyn effeithio ar a fydd gennych hawl i daliad a'i beidio. Cwblhewch yr adran ar waelod y cytundeb o'r enw myfyrwyr. Arwyddwch eich enw a rhowch y dyddiad rydych chi'n llofnodi'r cytundeb. Rhaid gyrru llun neu gopi wedi ei sganio o'r cytundeb i studentsfinance.llandrillo@gllm.ac.uk, studentsfinance.menai@gllm.ac.uk neu studentsfinance.meiriondwyfor@gllm.ac.uk yn dibynnu ar pa goleg dach chi fynychu.